Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫулсене сапласа, юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ республикӑри транспорт хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем. Паян ятарлӑ служба ӗҫченӗсем ҫулсене тишкереҫҫӗ. Республикӑри ҫулсем кӗрлӗ-ҫурлӑ шӑтӑк-путӑкпа самай пуянланаҫҫӗ. Хальлӗхе кунсерен автотранспорт иртсе ҫӳрекен ҫулсене 4 пин тӑваткал метр ытла юсанӑ. Ӗҫсене сивӗ тата шӑратса тунӑ асфальтпа бетон туса ирттереҫҫӗ. Воддорстрой пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама асфальтпа бетон кӑларакан тепӗр завод хута янӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен М-12 магистраль тунӑ чухне чылай ҫул лаптӑкӗ юрӑхсӑра тухнине палӑртрӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан транспорт тытӑмӗнче тӑрӑшакансен 276 пин тӑваткал метр ытларах юсав ӗҫӗсене ирттермелле. Энӗш, Шупашкар, Сӑр, Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсем палӑрмаллах юрӑхсӑра тухнине палӑртрӗҫ ларура. Паллах, ку пирӗн ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ проект. Ҫапах та республика тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пӗлтерӗшлӗ ҫулсем пирӗн малти вырӑнта пулмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Ҫавӑнпа та «Автодор» патшалӑх компанипе тепӗр хутчен тӗл пулса мӗн пур пурнӑҫламалли ӗҫсен калӑпӑшне палӑртмалла, юсамалла. Пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен регионсен тата муниципалитетсен хушшинчи ҫулсем тӑрӑх йывӑр тиевлӗ автотранспорта вӑхӑтлӑха ҫӳреме чараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.